Gle, znači svi u Saboru mi govore da sam se ja napil. Ajde ti reci, jer ti misliš da sam se ja napil? Pa gle, bit ću iskren. Aj dobro, može. Znači, govorit ću ti poistini kak ja mislim da to je. Znači, ti kad si tu došao u Sabor, tu se ljuljaš na ovom stolcu od početka pa sve do sad. I izgledaš ko da boš zaspao svaki čas glavom, da li boš lupio glavom u klupu. A i još to kaj si crnio ko paradajz, ja bih rekao da su se ti napao po istini. Ajde bok. Pa ja ne vjerujem, zar i on tak misli? Kaj ti kopaš nos, a? Ja si mislim kaj to u zube stavljaš, a to su šmrklji. Ti, si vidjela kako ovaj šmrklje jede? jesam, vidio sam. Joj, na, gledaj. Kakvih to sve ljudi ima, pa ja ne vjerujem. A kaj ti snimaš? Ovoga kak šmrklje jede, a? Gledaj da vidim. No, gledaj, nisam crn. Kaj ove gluposti priča? Sad kad se vidim tu u kameri, normalan sam. Takav sam i uvijek. Kaj vi govori da sam crven, a? Vi samo hoćete da mi se svi zamere. Samo te hoćete. Kaj ovaj tam stolce dira? A? Baš su lijepo tam bili i sad ih je tu poremetilo. Daj kam tu blizu idete? Pa daj sam se stolica pajdaša ostalo. Kam ga mećeš? Smeta nam. Na, kaj ste svi tek blizu? Daj distancu držite. Na, gledaj, vrti mi se kak ste mi blizu, nema zraka. Hoćeš van? Neću van, nemaš rukavice, ne diraj me. Malo prije se tu šmrkljeo. Daj, hoćete te van otpeljamo. Na zrak malo. Bu ti bolje. Ne bu mi bolje. Sjedit ću tu ovak i bit će mi onda bolje. Doći će mi zrak kad se mi malo maknete od tud. Ajde dođi, idemo lijepo van i ne buti niješ. Ne idem van, bit ću tu i točka. Tu sa ovim svojim prijateljem. Ako će mi nekaj bitno, da će me morat otpeljat van. Ajde, nosite ga van. Ne, pa dajte mi dirat. Daj, pusti me! Na, gledaj ovo. Gledaj kam ti ideš, to su ti stepenice, daj pazi, buš opao. Buj mi ja opao onda s tobom. Ja ću ovo staviti na Facebook. Vrata su mi zatvorili, više niš ne vidim. Dobro, to ću izrezat. Sezame, otvori se. Tako. Kaj ćemo sad, idemo na pijaču?